Sur la vieille photo jaunie en face de mon bureau, il est là, il me sourit, m'assure que les oiseaux ne sont pas encore mécaniques, qu'ils n'ont pas eu le dernier mot, nos technocrates médiatiques de la populo vidéo. Cette vieille photo jaunie découpée dans l'humain, un jour d'octobre pourri d'octobre 2003, nous apprenait que t'étais parti, parti rejoindre Natacha, bien ta grand-mère à Clancy. J'aimerais croire que tu reviendras faire rire les jolies filles, danser les beaux garçons, construire dans nos têtes une ville, des jardins pleins de fronfons, car de police et sacrifices, on est si peu de choses, madame. Tu dénonçais les injustices, et de quoi faire un sacré ramdam. Tu dénonçais les saletés du monde avec tes chansonnettes, t'espérais le nettoyer, qu'elles soient comme des savonnettes. Tu voulais que le monde bouge, tu disais, il va éclater, le fond de l'air n'est plus rouge, reviennent les vieilles réalités. Coup de bidule dans les roustons et tête bien rasée, je sais bien qu'une chanson ça n'est pas tout à fait, mais dire les choses c'est mieux que rien, qui maintenant va nous chanter la chanson triste de nos matins, éclairer le gris des cités. T'as pas fait des chansons comme si, t'as pas fait des chansons comme ça, la capitale c'est bien joli, mais toi t'étais un com. Et quand la reine venait chez nous, à 100 à l'heure sur les boulevards, tu te mettais pas au garde à vous, n'en déplaise à tous les mouchards. T'as pas eu le temps d'être vieux, t'as pas tenu 20-30 ans, voir si demain serait mieux, je crois qu'il sera pire qu'avant. Toucher pension sera luxe, faudra cotiser 40 ans, t'as même quelques années de plus, les glaces à deux boules, parlons-en. Parlons de ta carte vermeille, en as-tu profité pour aller jouir du soleil, des joyeux vacanciers? Je t'imagine mal à Panama, sur la tête pour t'abriter, sillonnant les favelas en autocar climatisé. Peut-être que tu serais allé voir Pierre-Albert Espénel là-bas dans sa tour d'ivoire sur la montagne d'Angèle. A-t-il encore toute sa tête au beau milieu de ses bobines, resté seul en tête à tête, on rumine la mélancolie. Près de l'ancien chemin de fer, j'irai me souvenir qu'il y a des pierres dans le désert et qu'elles peuvent souffrir. Où donc se cache cette oasis où tu nous attends hors du temps? Nous on est là sur la banquise, rigorifié tout relou.